Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. 8'de sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konumuz dermatoloji uzmanı Doktor Egil Losov. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun, siz nasılsınız? Teşekkür ediyoruz. Bugün de melanomdan konuşalım. Melanom nedir? Melanom aslında bizim cildiyenin en korkulan, en ciddi, en öldürücü olan bir cilt kanser türüdür. Toplumda aşağı yukarı %2 oranda görülüyor bu. Hani düşünün, çok yüksek bir oran bu. Her 100 kişiden ikisi melanoma yakalanıyor. Ve ne yazık ki bütün dünyada artık giderek melanom sıklığı artmaya devam etmektedir. Genellikle ne yapıyor? Daha önceden olan bir benin üstünde gelişebileceği gibi hiçbir beniniz olmadığı yerde sıfırdan da bu kanser gelişebiliyor. Ve şöyle bir şey, biz melanomu çok fazla tanıyamadığımız için maalesef bizimki insanlar hani normal sıradan bir ben sanıp onu işte yok etmeye çalıştığında maalesef metastaz gibi başka bir yerlere gittiği için öldürücü hani kür şansı olmayan melanomları çok fazla sık sık görmeye başladık. Dolayısıyla çok bizim en korktuğumuz en ciddi cilt kanser türü olduğu için mutlaka herhangi bir uygun olmayan ben gördüğünüzde dermatoloji uzmanında mutlaka bir kontrol ettirmeniz gerekir. Ege hocam, melanom tipleri nelerdir? Melanom bildiğimiz 5 tane tipi var. Yüzeye yayılan mali melanom var, nodüler melanom var. Bir de desmoplastik melanom dediğimiz, bir de akrar lentinozol mali melanom ya da lentigomalina dediğimiz 5 tane tipi var. Şimdi mali melanom tipi niye bizim için önemli? Çünkü bu bizim için sağ kalımı etkilediği için önemli. Dolayısıyla bir hasta geldiğinde biz o veni alıp da mali melanom tanısını koyduysak mutlaka biz bunun tipini yapıyoruz. Şimdi yüzeye yayılan mali melanom tipi var. O en fazla ne yapıyor? Erkeklerde daha fazla görülen bir tiptir. 30 ile 50 yaş arasında görülen bir tiptir. Ve özellikle radyal genişleme dediğimiz çevreye doğru yayılma eğilimlidir. Dolayısıyla bunun metastazı çok az olduğu için de bizim için sağ kalımı yüksek olan bir grup. Nodüler mali melanom tipinde ne yapıyoruz? Nodüller dediğimiz daha derinlemesine uzayan bir tip. Dolayısıyla ne yapıyor? Daha derine ulaştığı için daha çok metastaz yapan bir tipi bu. Ve bir de bizim için önemli olan en önemli şey akral tipte mali melanom. Çünkü bu genellikle tırnak dibinde de bulunuyor. Ayaklarda, el parmaklarda, işte ayak tırnaklarda daha fazla görüldüğü için ne yapıyor? Yanlışlıkla bunu mantar sanıp bunu mantar tedavisi vermeye çalışıyorlar. Özellikle tırnak tutulma olanlarda bizim için en korkulan formu bu. Meslek hayatım boyunca şimdiye kadar 2 tane öyle bir olgu gördüm. Dış merkezde hani tırnak mantarı sanılıp tırnak çekimi yapılıyor. Aslında bu bir nodüler akral tipte mali melanom ve bu hasta kür şansı olmadı ve ölüme giden 2 vakamız var. Herhangi bir tipini beğenmediğimiz, işte tırnak diplerinde herhangi bir değişiklik, kötü bir değişikliğe neden olan bir durum gördüyseniz mutlaka bir cildi uzmanda o tırnağın mutlaka bir kontrol edilmesi lazım. Yani kesin bir ayrımı, evet bu mantar mı ya da evet bu mali melanom bir belirtisi mi, onu ayırt etmek gerekir. Bir de hani desmoplastik tip diye anlatmıştım. Onlar da ne yapıyor? Genellikle yara izlerin üstünde gelişiyor. Yara izi gibi görünüyor. Dolayısıyla bu çok kolay atlanan bir şey. Genellikle üst gövdede işte hani bu bölgelerde daha fazla gördüğümüz için kişi bunu yara izi sanabilir. Ama eğer kişi biliyorsa, daha önce hiç yara izi orada olmadığı halde birden çıkan bir farklı bir durum varsa mutlaka bunun da bir mali melanom açısından bakılması lazım. Bir de bazı melanom tiplerinde ne yapıyor? Rengi normalde mali melanomda ne yapıyor? Daha koyu renkte görüyoruz. Ama bunlarda amelanotik melanomlar var. Onlar da zaten deriyle aynı renkte neredeyse. Dolayısıyla bunu çıplak gözle zaten normal kişinin ayırt etme şansı hiç yok. Bir de lentigomalina tipi vardı. En son tipi burada. Burada ne yapıyor? Genellikle kronik güneş hasarına maruz kalan yerlerde eskiden beri bir güneş leken vardır. O da ne yapıyor? Zaman içinde değişmiştir. Değişikliğe uğradığında ne yapıyor? Bunun mali melanom açısından gene bakılması lazım. Biliyorsunuz melanom zaten nedir? Deriye rengini veren melanosit dediğimiz o hücrelerden köken alan bir kanser türü. Ve toplumda ne yapıyor? Erkeklerde en sık görülen 5. kanserken bayanlarda da yumurtalık ve meme kanserinde sonra en sık görülen 7. kanser ve en öldürücü bir kanser türüdür. Dolayısıyla bunu mutlaka ayırt etmek için cildi uzmanına gidilmesi lazım. Kesinlikle. Peki melanom gelişimi için risk faktörleri nelerdir? Şimdi burada risk faktörü demeden önce biz hangi durumda niye alarma geçelim onu konuşmamız lazım. Şimdi bizim için melanom gördüğümüzde evet melanom mu acaba diye düşünebileceğimiz belli başlı bulgular var. Burada işte bizim hani insanlar daha kolay anlaşılabilir olsun diye böyle anlatıyoruz. A, B, C, D, E kuralı. A, asimetri. Yani bir benin vardır, asimetrisi var mı? Ona bakman lazım. Daha önceden biri yuvarlak olan benin birden renk değiştirmeye, şekil değiştirmeye başlıyordur. O zaman asimetriden söz ediyoruz. B, border. Yani kenar düzensizliği var mı yok mu? Ona bakmak lazım. C, color. Yani İngilizce'nin color yapıyor ne? Renk değişikliği oluyor mu? Bazen eskiden beri kahverengi olan benin bazen işte maviye, pembeye dönmeye başlıyordur artık. O zaman o da bizim için uyarıcı olmak zorunda. D, dimension. Yani nedir? Bir benin eskiden beri var olan benin büyüyüp 6 milimetrenin üstüne çıktığı anda artık evet bu
maligne melanoma gidiyor olabilir diyebileceğiz. Ve en son E olarak evolution, yani zaman içinde o ben ne kadar değişikliğe uğruyor. O zaman onu gördüğümüzde biz alarma geçmek zorundayız. Şimdi bizim için melanom için risk faktörü evet var tabii ki. Fitzpatrick cilt tipi dediğimiz tip 1, tip 2. Çok beyaz tenli kişilerde, mavi renkli gözü olanlarda, sarışın olanlarda ne yapıyor? Melanom için her zaman risk faktörü olan kişilerdir. Bazen ne yapıyor? Eskiden bir maligne melanom öyküsü geçirmiştir. Onun ikinci bir maligne melanom maligne melanom geçirme şansı her zaman daha yüksektir. Dolayısıyla bunlar da bizim için riskli. Ya da kontrolsüz sürekli güneş ışığına maruz kalıyordur. Güneş koruyucu sürmüyordur. Yazın işte sürekli haşlanarak yanmayı seviyordur. O zaman ne? Yüzeye yayılan maligne melanom açısından bunlar zaten risk grupları sayılabilir. Peki teşhis nasıl konulur hocam? Biz teşhis koymak için öncelikle biz melanomu alabildiğimiz bir durumda her türlü birinci tercihimiz nedir? Komple alıp patolojiye göndermektir. Ama bazen tipini bilemiyoruz. Bazen alınamayacak yerde oluyor. Bazen göz kapak gibi uygunsuz yerde olduğu zaman biz bunu komple alamadığımızda ne yapıyor? Punch biyopsilerle alabiliyoruz. O zaman bizim maalesef bunun erken evrede bir kan bulgusu olmadığı için biz mutlaka bunu alıp patolojiye inceleyip evet bu maligne melanom ya da evet ya da değil diyebiliyoruz. Dolayısıyla kesin ve birinci şeyimiz biyopsi olmak gerekiyor. Şöyle 2 soru sormak istiyorum. Şimdi benlerde ne tür bir değişiklik olursa bir alarma geçmeliyiz. Bir ikincisi de özellikle gebelik döneminde ekstradan, yani ekstradan dediğim şöyle, normalde benli bir yapıya sahiptir ama gebelik sürecinde farklı yerlerde benler çıkabiliyor. Bunlar da bir risk grubu içerisinde midir? Şimdi şöyle anlatayım. Bir kişinin hiçbir beni olmayan bir kişiye göre 50'den fazla benine sahip olan kişinin kötüye dönme olasılığı en az 2-3 kat fazladır. Dolayısıyla gebelik döneminde zaten hormonların etkisiyle ne yapıyor? O benler sayısı olarak çoğalıyor. Evet. Mevcut olan benler daha da koyulaşıyor. Bazen de ne yapabiliyor? Sayısal olarak hiç olmayan yerlerde yeni benler çıkabilir. Aslında biz doğduğumuz andan beri nerede ben çıkaracağımız aşağı yukarı genetik olarak belirlenmiştir. Sadece biz iyi koruyamadığımız için ve ne zaman çıkacağını biz belirliyoruz. Eğer biz 2 yaşından önce sürekli güneşte yandıysak, güneş koruyucu sürmediysek ya da ne bileyim biz hayatımız boyunca normal şartlarda almamız gereken tutar güneş ışığın neredeyse 60-70. 17 yaşından önce almış oluyoruz ve o işten geçti. Çünkü biz orada bilinçsiz oluyoruz ve korumuyoruz. 17 yaşından sonra geri kalan geri kalan zamanlar güneş almaya devam ettikçe ne yapıyor? Yeni benleriniz ortaya çıkmaya başlıyor. Ve biz bu süre içinde güneş koruyucu sürsek bile ne yapıyor? Ne yazık ki biraz daha gecikmiş gibi oluyor. Dolayısıyla biz gebelikte mutlaka ona uygun, gebeliğe uygun güneş koruyucuları sürmemiz lazım. Gebelerde zaten biliyorsunuz hormonların etkisiyle zaten cilt koyulaşmaya meyilli. Yeni lekeler, melazmalar ortaya çıkmaya meyilli. Dolayısıyla mevcut olan benleriniz koyulaşacağı için biz genellikle gebelik döneminde yeni çıkan benleri gebelik döneminde takip ediyoruz. Ama gebelikten sonra da 1 yıl, 1,5 yıl sonra bütün hormon etkisinde kurtulduktan sonra tekrar bir daha kontrol etmeyi biz öneriyoruz. Zaten normal şartlarda hiçbir şikayetiniz olmasa bile dermatoloji uzmanı bir beni her yıl kontrol etmek zorunda. Mesela örnek veriyorum, işte burada bir tane benim var. İşte yıllardır orada var. Ama ben bunu hiçbir şikayetiniz olmasa bile yılda bir biz bunu zaten rutinde kontrol ediyoruz. Eğer biz bu benler için herhangi bir displastik olursa, herhangi bir işte kötü huylu bene döndüğünü hissedersek daha kısa sürelerde 6 ayda bir, 3 ayda bir gibi takibini yapıyoruz yani. Dolayısıyla herhangi bir yeni bir çıkan ben olduğunda mutlaka dermatoloji uzmanının gene görmesi lazım yani. Peki teşhis kısmını tamamladık. Evet. Tedavi kısmında neler yapıyoruz? Tedavi kısmında şöyle bir şey var. Bizim halk arasında böyle yanlış bir inanış var. İşte bıçak vurulunca benler kötüleşir. Aslında öyle bir şey yok. Melanom da olsa, iyi huylu da ben olsa, kötü huylu da ben olsa aslında ne? Tek tedavisi ne? Cerrahidir. Çünkü yani ameliyatla biz bunu almak zorundayız. Çünkü ne? O benin kökü olabilir. Bazen o ben sadece epidermis dediğimiz alanda sınırlı kalabilir. Ama bizim bunu yok edecek krem vesaire öyle bir şey olmadığı için bunun tek tedavisi zaten cerrahi. Dolayısıyla yani benler leşler vurulduğunda kötüleşmiyor. Kötüyse zaten leşler vurulmadan önce de zaten kötüdür. Dolayısıyla bu tek tedavimiz bizim evet dediğimiz gibi şey olarak yapabiliriz. Şöyle melanoma gelirse melanom maalesef ne? Radyoterapi dirençli bir şey grubudur. Hani kanser grubudur. Dolayısıyla biz kemoterapi verebilmek için, kemoterapi ne kadar uygunluğu var diyebilmek için önce orayı alıyoruz, evrelemesini yapıyoruz. Ona göre kişinin sağ kalımını arttırmak için ona göre tedavisini veriyoruz zaten. İstenmeyen bir ben gördüğünüzde onlardan kurtulmak için üstüne asit sürmüyoruz, domates bağlamıyoruz, işte iple boğmaya çalışmıyoruz, koparmıyoruz, kese yapmıyoruz. Yani bunlar çünkü sizin düşündüğünüz sadece basit sandığınız bir ben aslında bir melanom öncüsü olabilir. Bu yüzden mutlaka bunu dikkat etmeniz lazım. Çok teşekkür ediyoruz. Çok Ağzınıza teşekkürler. sağlık. Ağzınıza sağlık. 8'e Sağlık'ta bugünkü konuğumuz dermatoloji uzmanı Egi Los oldu. Kendisiyle çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. 8'e Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Medok'tan Garcinia Jel
8'de sağlığı sundu.